Horas angka dongan. Horas. Nuaeng hami rap dohot angka anak nami, boru nami, on angka boru Pandiangan, marga Pandiangan, di huta Pandeurat. Naeng marhuling-hulingansa ninna nasida. Asa tabege jo huling-hulingansa manang hutinsa nasida. Ho parjolo, aha ma jo, baen ma jo huling-hulingansa. Hutinsa. Asa. Dok hamu? Asa. Asa. Tuit sitaratuit, tuit pangalahona, satongkin do mangguit, sude jolma manggora. Aha ma i? Suhul. Suhul. Idokkon nangkaning hutinsa ni si Kiren. Tuit sitaratuit, tuit pangalahona. Satongkin do mangguit, sude halak manggora. Aha ma i? Suhul. Suhul. Ho, si Welman, Welman Pandiangan. Baen. Kisah do tu. Idokkon. Kamu kisah i, umpama di. Baen. Si Osok kasi. Baen hutis ni on do si Kasi, na malo marumpasa i. On ma si Kasi, boru Pandiangan do on. Boru Pandiangan aha ho? Baen ma jo, aha huling-hulingansa i mu. Dokkon antong, huling-hulingansa i mu tu hami. Huling-hulingansa. Asa. Asa. Borngin mate sianggala. Borngin mate, aria. Siang. Ulang jo. Siang. Borngin. Siang. Borngin mate. Arian. Arian gala. Aha ma i? Borngin mate, arian gala. Aha ma i? Ndang diboto, aha huboto. Ah. Bagugu ma dokkon. Mata ni ari. Mata ni ari, pas do. Oh, si Welma, baen Welma. Gitu so. Hutinsa. Asa. Jolo balga asa. Hutinsa ni si Welman, jolo balga asa gelleng. Aha ma i? Sabun. Sabun. Baen ho pani. Hutinsa. Asa. Gantung-gantung pinasa. Arap hutinsa songon i. Jolo, dokkon. Coba ni. Baen, ho, aha Marko? Ho ise goarmu? Si Marko. Marga aha ho? Pandiangan. Pandiangan. Pandiangan aha? Pande. Dia huta? Aha goar huta on? Pandeu? Pandeurat. Baen ma aha do hutinsam? Hutinsamu. Hutinsa. Asa. Jolo balga asa gelleng. Jolo balga asa gelleng, aha ma i? Sabun. Sabun, dapot do. Asa. Asa. Aha ma i? Pinasa. Oke. Tiga. Ho, adong dope pani huling-hulingansa? Dokkon son. Si Pani. Adong, si Kasi di sini. Adong, adong. Denggan ho hundul. Adong, adong. Hundul ma denggan. Hundul denggan. Adong. Dokkon, huling-hulingansa i mu. Huling-hulingansa. Asa. Isak kalak ini. Huling-hulingansa. Asa. Buka ma bajungkon asa tangis ho. Ete jo, idokkon. Buka ma bajungkon asa tangis ho. Aha ma i? Bawang merah. Bawang merah. Bawang merah. Mangkupas bawang merah, songon i do tong. I do. Mangkupas bawang merah. Buka bajungkon. Asa tangis. Asa tangis ho. Jawabna mangkupas bawang merah. Aha ma jo? Olo. Songon so, di mana pole do, sono. Huling-hulingansa. Asa. Manungkap modom tu ginjang dugul-dugulna. Aha ma i? Hapur. Hapur. Si Hapur. Oh, si Hapur. Hapur beda do tong. Si Hapur. Belalang. Itu tong molo modom. Molo modom kan tu ginjang dugul-dugulna. Sai lae, hutinsa, huling-hulingansa. Asa. Tingki tubu ibana, sarupa uluna dohot patna. Dung satonga umur, hintung. Iboto do Hintung? Bulat. Bulat. Laho mate ibana muse, sarupa uluna dohot pahana. Aha ma i? Jolma. Au. Bulat tar jolma. Ulang da. Uju tubu ibana, sarupa uluna dohot pahana. Dung satonga umur, Hintung, bulat, tingkok. Dung laho mate muse, sarupa uluna dohot pahana. Aha ma i? Manuk. Daong, manuk. Oh, manuk tolorna. Daong. Menyerah. Menyerah do. Kutisa. Asa. Poho ni imana, molo marboras imana, borasna warna-warni. Aha ma i? Pohon Natal. Pohon Natal. Pohon Natal. Sian dia ma ro ho mambaen kutisa ba? Adong dope naeng marhuling-huling asa. Au, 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 au. Ah, mandok ho ma jo Marko, unang sala-sala. Unang sala pandokkon. Ison ma. Ison ma, ison. Aha ma? Hitung mokmok. Ah, ba pinasa ro nangkaning. Denggan kudul, denggan. Nga beda ni dang arong beka. Songon i ma jo angka dongan, huling-hulingansa manang kutisa na diboto ni angka dakdanak on. I ma jo na binoto nasida. Jadi, so, manang andigan pajumpa pe hita muse dohot angka dakdanak on. Horas ma sian hami, sian huta Pandeurat. Horas. Horas. Dadah. Dadah.